Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fatrigilla, onoráre Rohingya MCN ottí. Foila cúrur mazé añárar uggúa goto háliya 1 tarík Julai mazé eriya. Añára ziyót así, uggúa bicí koumolla bicí ham goijjé, ham goré, diyan raké. Añára dekír, dekkí. Héndilla uggúa Moulana sáb entekal óiye. Bicí gomor ottót, húcor ottót. Allaye rahmot gorouk, zibá Mouloi Abdur Rahman Mosóit buli hoóra, Mouloi Abdur Rahman sáb. Te Mouloi Abdur Rahmanor Mosóit en hoiyóre leká asé, Gorahali Muhaddes sábor fua. Mouloi Abdur Rahmanor Mosóit buli hoiyóre maruf. Te íbaye bena goijjé, baindé, duk goijjé, endilla eriya, te ekkán añára mukammel fissá hoi no fari, nam óiye. Yián loiyóre bekkúne sine. Bicí húcor ottót, asor ottót zonaza foijjé enkor. Baki raká Allaye rahmot gorouk, bicí zoldi ham óiye de tolla bicí maincé lot no fa. Añáro lot no fai. Bicí hás manúic, koumolla ham goijjé, zettáran fare dua goijjé, kucíc goijjé, demak goijjé, onora bekkúne íballai dua goríba, hás goríyore. Aró zedún bái beradar ókkol koumottí furai giyói, mumin báin ókkol giyói, ín bekkúnolla buliyóre dua goró. Ar nizolla goró, ya Allah, añárar futi ziyóre ekkán añárar thíkana banai di zai faribán, sobse betar. Yián, hár ottót mai bade. Ín Sintongottí 700 manúic eri diyé de eçé, moddima sára manúic eri di félaiye. Cempini Polong Haka hoódde eçé tinzon manúic maijjé, maramarit mazé mooti lac uddá no de sorkare. Miyawlain Raciyattú 9 miliyon koruna biyaramor dabai kinné, 2 miliyon loi félaiye already, 7 miliyon aró aníbo hoódde. Yar baade zaiyóre Kanadar mazé gorom 50or hañsáhañsí foriyóre manúic moijjé, 10-12 zon enkora. North Koriyar mazé ezzon uddá koruna biyaramma nai, mogor Amerikar de North Koriyaye biccác no gore, na biccáci hotá hoór. Tóile Cainar mazé, Caina, WHO ye hoódde ki, Caina hoódde híyan maleriyar adda. 1947or mazé bosóre 30 miliyonottú óito bóle. Tóile ehón aró bicí manúic yáttu baró. Ehón ho miliyonor hoódde cis yían, héndilla eriya. Ín óilde aijjar hotá. Onora ze ziyót asó, gom táko. Ekkán gom acá, gom cisor acá goródde, gom hóboror acá goródde. Añára yó héndilla ekkán gom hóbor keéngorí koumoré di fariyum, yíanoré acá gorí di, sai di. Mogor nosib no. Intu héndilla, intu héndilla, intu héndilla, intu héndilla. Ekkán na ekkán dase, woja ói táke, musibot ói táke. Ín bekkúnottí, ín musibot ín bekkúnottí haçi siri zaiyóre nizollai bonon. Aijjó kurat ba só. Íba dhoóñr óibo, duruicca óibo, yáttu ekka dhoóñr óibo, juan óibo, hoicca óibo, anda faribo, abbar só ín loi zai, beci dura asé. Mogor endilla no, ódike añára daf no gorí no táki. Kiyá? Añí te céc, hoddor moddor mazé. Añár anewala generation, ze ziyót asé yót guzara gorí de, lekin aiyédde nosol híbare basaibálla kucíc gora foredde, tuñí te furai giyó goi. Tuáñr thaim hálas. Aiyédde nosolore zodi añára dec di zai fari, Alhamdulillah. Tará añárálla dua goríbo de, ya Allah, Bangladec to cóñçottú cóñço ekkán dec. Wallah billah. Kissú kissú tará hórkot ókkol gorédde dekíle dil fári kúci ói. Ekkán cóñço dec, añára zaiyóre hozom óiye éçe. Cómogom óiye hozom óiye, iyaiyo hozom óiye. Héçe uore zaiyóre tará ze kúci ókkol mehsús goré. Uggúa bol kélat hoó, uggúa rajnitir kélat hoó, uggúa de asé decór oinno ekkán hórkotot buli hoó ze, kúci ókkol ehsas goré. Manúic ezzonor uore mone hoilé baijjon uggúa. Lockdown de diyat asé, beci lockdown. Allaye rahmot gorouk. Tarár decór loi dua goró, añárar manúic asé, tarár manúic asé. Hás gorí beci issá mumin báiyain. Allaye taráre rahmot gorouk. Tóile tará ze kúcigán ehsas gorí fare, hín añára no fari, añárattu hín nai. Añár dec buli hoiyóre, añár cúnar Bangla buli hoi bout añár handót loiyóre duñre de. Añárattu mehsús no óiye sín, añára hásil gorí no fari. Tóile beci gorif manúic beci, ei hísabor uore lockdown dile manúice beci duk faibo. Dua goró, lockdown diyéyo, yar baade no soli feri faribálla buli ar. Ín Sintongottú ziín manúic eri diyé enkor, héçe korib 2396 zon enkor. Ér bútore ziyán Rengun Dhaingottú eri diyé 700 foijjonto, dóijje diyé beci, étalla ín eri diyé deri. Tóile héçe manúic ín honnín, manúic ín bigín noiya dóijje de ín, furanílle taalukat no goré no. Héçe kissú manúic asé de, mokoddima no goré de manúic uddá eri di félaiye. Toi fulic uggúar zimmadar uggúattú fusár goijjé de, tuáñra engori kiyá manúic eri dila? Hoódde, añára manúic kengori rakíyum, manúic kengori loi zaiyum. Manúic hoódde, tará sugrí zibá asé, zoci zibá asé, híbaye manúic zudi itattú mokoddima nai, itare eri di félai hoilé añára tare eri di félair. Itare rakéng hoilé tare rakér, hí zocor ham. Toi kissú manúicore mokoddima dó no kulé durot eri di félaiye hoódde. Ín hoódde añára fúni fari, añára habos faiyé de itare, itare eri di de. Hodún maincóre mokoddima kúla addo no fore, yián tuli zaure ijje. Halas, mogos sáik goijjíl bóle tarare beca beci. Kissú maincóre beci mara dóra goijje, ar kissúre de asé ene. Héndilla gorí eri durot eri di félaiye enkor. Tóile híyanor zoriya buzá zadde, ín duniyar dhore eri diyé de. Ín maincóre dómok diyóre, ókcóre báingor mazé eri diyé de, yíanottu de hoto manúic hoto dóilla kúci ói giyói. Mani tar sorkarigiri tattú thiki táibolla bóliyore yían. Uggúa maiyafua bafore dóitto giyé, dóitto giyé de bafore lon no fai, 5 bosóijja fua uggúa loi giyé, 5 bosóijja maiyafua. Híbare eri diyé gotó háilla. Bafore dóri no fare, baf nettor nai, 5 bosóijja uggúa maiyafua, gura fua, íba uddúa loi giyé engole. Ki zalemor hotá. Hér bade Cembreni Haka de Polongot mazé beca beci fuain ókkol de asé, maramari ór, turamura, maramari ódde, tarár héçe zaiyóre militari eén lota tará hamin tuadde age loti. Kiyá tarár kúnot uggúa cis asé. Bormar militarire maron, ap noóile tará maille tará moron. Ín óilde cénke cénke, iín ókkol óilde tarár kúnor bútoror mamela. Azadi tuwa duwa. Parti uggúa dobon goittó sailé untí ar uggúa part uçé. Part uggúa zodi sorkar loi mili giyé fán lailé ar uggúa part uçé. Íba sorkar loi no mili, híba marat táke. Part zeto beci ó, eto gom ó. Mogor endilla no, ezzonore ezzone dei no fare din. Ite uçíbar agottú uitare céc gorí felaiyum en hoi uçé, ite uçíbar agottú itare céc gorí felaiyum en hoi uçé, héndilla no. Héndilla part óile kuna assi dóre koumottí. Toi tarár kúnor bútore zeto cis yían asé, hítara baf dada tabbeyó ki nai ne asé, lekin zar baf ma soiddo gucciye ze ham gorí aiyér nosol lota, ham yíanot mazé anewala nosol ó yíanot mazé mozbut táke, zaillar fua zailla. Mone hoilé baccá toktor uore goi, héçe uore zal banai, fóñt, felastikor mas aniyóre, zalere kulti, mari kulti, galibo, nelaibo, suraibo, in training ite héçe dibo de, zaillar fua. Zaillar fua baccá ze biya goijjé hoódde, héçe yó ki óiye de? Hín. Ódo de. Fua wá loiyóre cúitto bóli. Zaillar fua baccá zi, biya gorí fua uggúa óiye. Beçiye te hoi no fare. Zaillar fua de yían. Biya goríyore baade dase zettót mazé fua uggúa óiye, fuaye zal banadde dekí, mas zettót marer, bafe bóle fua uwá asté gorí loi zaillar fuaye, ódode zaillar nati óiye deri loiyóre cúitte. Giyós goi kiyá? Hoódde añár fuaye zal maredde éçe. Añáttu yían baade uin nocó. Toi Min Aung Hlaing Raciyattú 9 miliyon thiañ dase, 9 miliyonor giya kinné de héçe 2 miliyon anedde. Aró 7 miliyon anibar asé. Toi Indiyattú kinné de híin uddá aijjó no fura, Cainattú kinné de híin uddá aijjó no fura, kiyóre duibar maijjé, kiyóre ebbar maijjé. Toi kiyóre duibar maijjé de tuiyó ódode farar, ebbar maijjé de tottú yó ódode farar. No mare de tuiyó farar, en hoilé dabai ehóno asór no gorédde, en hoddúa daktoror. Zibá health, zibá de asé, dhoóñr asé íbaye hoódde. Ebbar maijjé de íbattú yó farailé, duibar maijjé de íbattú yó farailé. Toi ehón aró no mare de ítattú yó farailé, faida ki ór? Toó aner marer, mogor Cainar gíno táigiyoi kissú, Indiyar gíno táigiyoi kissú. Kenadar mazé beci gorom foijjé hoóddiya. 50, 49.5. 49.5 digiri rong foijjé, gorom foijjé de éçe. Hé gorom híin no zoriya manúic, bura manúic beci issá morer. Fuain no, bura manúic beci issá morer. Indonesiar mazé beci de asé korona biyarame zalar, ar héçe beca beci korona biyaramor zoriya oksijen 2 takka bari giyói dam, aró kissú saman sumanor 2 takka bari giyói dam. Te hísabor uore koum tañára gíno asé, úñciyar táiba diri moille de honó tar decor gín tesa oli no fare dóile moró kissú olibo. Baki raha, azi óiye de dur hotá, incáallah aró kissú hóbor loi onorar muúntu aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.